Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita mulihi dalam renungan PJJ kita yang terakhir di tahun 2020. Sebelum kita mendengarkan kebenaran firman Tuhan, mari ras kita ertoto. Bapa, ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kerina perdalanen geluh kami, berngi enda mulihi kami ngorati kerna katandu i bas perpulungen jabu-jabu kami. Sampatindu kami guna ngangkai kata enda, terlebih-lebih sampatindu kami guna ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, renungen PJJ-nta si terakhir i bas tahun enda ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayatna si peempatken, bagenda katana. Ketenengen ukur mahansa kalak mejuah-juah, cian ate seri ras pinakit kanker. Kuan-kuanen 15 ayatna si peempatken, ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahansa bene ukur. Temanta e mekap rukur ranan si maba kejuah-juahen. Siapakah di antara kita yang lebih senang sakit daripada sehat? Ise pe kita enda kerinana, pasti kita sangat menginginkan kita selalu berada dalam keadaan yang sehat-sehat saja. Erkiteken si gejap maka kesehatan itu adalah harta yang paling berharga. E makana subuk sakit ntah pe sehat adalah posisi yang tidak bisa ditukarkan dengan orang lain. Ketika kita sakit, melala kal nge aktivitas pendahin si la banci silakoken. Berbeda dengan ketika kita sehat, tentu banyak juga aktivitas yang bisa kita lakukan dan banyak pekerjaan yang bisa kita lakukan. Oleh sebab itu, dalam sebuah kesadaran, manusia akan selalu berusaha untuk menjaga tubuhnya supaya tetap sehat. Dan hal itu ditempuh dengan berbagai cara. Subuk e kerna pangan si ipanken, emkap pangan si sehat, makan dengan teratur, istirahat yang cukup, olahraga yang teratur, termasuk pe melala kal nge kita enda, rajin kal kita guna ngelakoken cek kesehatan. Tapi ternyata dalam sebuah artikel tentang kesehatan ikataken maka tidak cukup dengan makanan, istirahat yang cukup, olahraga, dan cek kesehatan rutin manusia bisa sehat. Tapi kesehatan juga dipengaruhi oleh keseimbangan emosional kita. Karena emosi manusia itu berkaitan dengan produksi hormon di dalam tubuh. Dan penting untuk menjaga emosi supaya tetap stabil beraktivitas dan berekspresi secara wajar. Seorang dokter mengatakan, kesehatan tidak hanya berkaitan dengan apa yang kau makan, tetapi juga harus memperhatikan apa yang memakan dirimu. E makana i bas perikop perpulungen jabu-jabunta, Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayatna si peempatken, nuriken man banta secara garis besar kerna perbandingan sikap hidup orang yang benar dan orang yang fasik. Dan secara khusus ningetken tentang dua poin si seturut dengan tema kita hari ini, emkap kerna rukur ras kerna ranan. Kuan-kuanen 14 ayat 30 ngataken makana memiliki ketenangan ukur mahansa kalak mejuah-juah. Jadi la cukup kerna pangan, istirahat, dan olahraga saja ngenca si perdiateken. Tapi ternyata juga kita harus ngasup memiliki ketenangan ukur. Ketenangen ukur e nuduhken makana i bas kegeluhenta enda lanai lit si perlu si man tangkelen. Tapi i bas kita ertangkel e, bagaimana kita mengelola emosi kita, mengelola pikiran kita, seh makana kerina tangkel-tangkelta e la mempengaruhi kesehatenta. Karena ketenangen ukur maba kejuah-juahen. Tapi cian ate seri ras pinakit kanker. Pinakit yang tentunya sangat kita takutkan karena dia bekerja secara diam-diam, tapi menggerogoti seluruh fungsi tubuh kita, seh makana maba kematen. Demikianlah adi pusuhta e idemi alu cian ate. Adi siukur-ukuri, engkai makana turah biak cian ate i bas kegeluhenta? Cian ate turah ketika seseorang tidak memiliki suatu keunggulan, baik prestasi, kekuasaan, atau lainnya, tapi menginginkan hal yang tidak dia miliki. Cian ate turah i bas dirinta erkiteken kinilangasupenta ngataken bujur. E makana adi cian ate e enggo turah i bas dirinta, ndabuh ia ku bas segat ate. Adi enggo lit segat ate i bas dirinta, ndabuh ia ku bas ngilas ate. Adi enggo ngilas atenta, tentu itu sangat mempengaruhi tindakan dan perkataan kita. Sadarlah bahwa di dalam diri kita, ketika kita membiarkan cian ate e ringan, bali ras penakit kanker, menggerogoti diri kita secara pelan-pelan dan akan membuat imun tubuh kita semakin turun. Dan di sanalah kita akan menjadi orang yang sakit. Tapi ketenengen ukur mbabai kita ku bas kejuah-juahen. Ketenengen ukur bukan sebuah situasi tanpa masalah, tanpa perbeben, tanpa menghadapi situasi si la bagi ukur. Tapi ketenengen ukur adalah kengasupen mengelola pikiran kita, mengelola ukurta e, seh maka la ncedai man kesehatenta. E maka kembali lagi pada Kuan-kuanen 15 ayat yang ke-14. Orang yang di dalam dirinya itu sudah tertanam sesuatu yang tidak baik, cian ate, segat ate, ngilas ate, maka perkataan yang dia keluarkan dari mulutnya pun tep-tep wari emkap ranan si ncedai, ranan si erbahansa bene ukur kalak. Tetapi yang diharapkan adalah ketika kita hidup sebagai orang yang benar, bukan orang yang fasik, kita akan mengeluarkan setiap perkataan-perkataan si mereken kegeluhen ras kemalemen ate man kalak si deban. Perkataan yang kasar, tidak memiliki tata krama dan sopan santun, akan melukai hati orang lain, si erbahansa bene ukur kalak. Adi atenta sehat, tentu pe kita harus erlajar lako peteneng ukur, gelahna ranan-ranan si belasken kita e pe ranan si mbereken kegeluhen. E maka penting kal nge kita pe tep-tep wari memeriksa keseimbangan emosional kita. Karena tanpa kita sadari, mekatep, ketika kita tidak mampu mengelola emosi kita, yang dirugikan adalah diri kita sendiri. 1 menit kita marah, 1 hari kita menyimpan sakit hati, hidup dalam dendam, itu akan sangat mempengaruhi sistem imun tubuh kita. E makana, marilah sicidahken uga kin kegeluhen kalak si benar. Kita menjauhkan diri kita dari kehidupan orang yang fasik, Dan orang yang benar itu adalah orang yang kehidupannya itu maba kiniulin, subuk i bas ranan si belaskenna, janah ngasup ia lako pe mengelola emosi, e maka la pe bagi ukurna sekelewenna e, la ncedahi ku bas ukurna. Seorang motivator mengatakan pada saya begini, "Kamu tidak akan bisa mengontrol apa yang mau orang lain lakukan terhadap dirimu dan apa yang mau orang katakan tentang dirimu. Tetapi kamu bisa mengontrol reaksimu terhadap apa yang dikatakan orang dan terhadap apa yang dipikirkan oleh orang lain." Jadi tentuna kesehatan dirinta e tergantung kepada bagaimana kita menjaga diri kita, tidak hanya dalam sisi makanan, istirahat, olahraga, dan cek kesehatan secara rutin, tetapi bagaimana kita merespon semua yang ada di sekitar kita alu tetap rukur tenang. Tuhan si masu-masu ras si pengasup kita guna dalanken kata enda. Ras kita ertoto. Kami sungguh bersyukur ya Bapa, kami kembali diingatkan tentang makna dari sebuah kengasupen i bas rukur tenang. Semakana ukur kami si tenang e, babai kami pe ngasup, belasken ranan si dem alu kiniulin. E maka pengarapen kami, Tuhan, i bas si la bagi ukur kami sekelewet kami e pe, ula sempat e ncedahi ukur kami, si erbahansa sangat merugikan bagi diri kami sendiri, terkhususna ncedahi ku bas kesehatan kami. E maka i bas si la bagi ukur pe sekelewet kami e, ngasup kami tetap menjalani hidup kami sebagai orang yang benar. Ngasup kami tetap njagai ukur kami, semakana kami tetap mampu juga, Bapa, merespon semua yang tidak baik itu, semakana banci pe kami tetap i bas keadaan sehat-sehat. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, endesken kami kerina pertoton kami man Kam, Tuhan kami. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.